Are you gonna stay with the world? Hi, Kuya. Hi, Arnold Agno. Hi, Kalua. Sige, dali na para makapag-ano na ako. Hi, Shin. Hi, Ngani. Hello, Sting. Hello, romantic boy. Hello, Ngani. Hello po. Let's see. Yes po, kaya nga po. Hi, Maureen. Hello. Hello, Ngani. Thank you sa pag-follow. Hello po. Hello, Halim. Hello, Jaguar. Hello, Resting. Hello, Laham. I am happy. Okay. Okay po. Drive safety po. 3K bins po. Hi, Arvez. Hello. Sa ano po? 3K po. It depends po yan kasi po, I'm new here po eh. Hi po. Good morning po, boss. Hello po, madam. Hello, Madam Arms. Thank you po. Sus na. Madam. Yes, ayaw mo po ba? Madam Arms or boss? Madam. Dapat madam. Di ba po, madam? Madam na lang tayo or boss Arms? Boss Arms. Boss Arms pala. Pasensya na po. May pasok sila Rose po eh, kaya Boss Arms. Are you gonna stay? Si Cairo, boss, po, pinapasayaw niya ako dito. Sabi ni Cairo, Boss Arms, sumayaw ka dito, sumayaw ka, bibigyan kita 100. Babag sa kanya daw po ako ng 100. Tapos bigla niya pong binawi, sayang sasayaw na sana ako. Ay, ano yan? Hoy niyo. Ayun. Wait natin. Nagjo-joke lang ako. Wait lang, guys. Wait, guys, kalma. Kunin ko laptop ko, guys. Wait lang, guys. Magpapatugtog tayo.